le 16 Oktob, mon'n vin Prezidan. E mon'n reste Danny. Danny ki dimoun Anse Royale, partou kot mon'n travay, zot in konn mwan. Mon pa'n servi pouvwar pour satisfer mon lekor.